Jnims ki complex manungda khamduna leiba gypsy amada asiba hakchang ama fangle. Ngasi nungthin pung 3 rom taba matamda Jnims ki complex manungda khamduna leiba gypsy amagi manungda asiba hakchang ama leiramba thengnare hairi. Pau asina hai asiba hakchang yauduna leiramba gypsy adu Jnims ki mamang thamba gate manakta leiba SBI gi ATM booth manakta khamduna leirambani. Hojik phawbagi oina leikidraba mioi adugi sapsaba masak maming khangma ngamdabaga loinana matau karamna siram libano haibadu khangma ngamdri. Laikhidraba mioi adugi chahi 15 rom lenga oigani mahakna gypsy manungna siraga leiramba aduda yu yauba chekhau ama mobile phone amagasu leiramki gypsy adugi sosu hanglamki hairi. Asiba hakchang adu hospital da lakwa mioi singna thengnarakibani police ta pau piraba matungda forensics expert ki kangbu laktuna yengchilaba matungda asiba hakchang adu thogdok thopamdagi lokhatlaga Jnims ki mirel sangna thamkhre hairi. Lok Sabha mamangda citizenship amendment act Chatnaba Houragani Home Minister Amit Shah. Lok Sabha election mamangda citizenship amendment act Chatnaba Houragani haina Home Minister Amit Shahna phongdokre. New Delhi da pangthokpa ET Now Global Business da saruk yaraduna Home Minister Amit Shahna haukiba ing kumja lising aniga 18 gi December da pass tawduna act on khraba citizenship amendment act asi lok katoriba Lok Sabha election mamangda notification thoktuna lebak asi da Chatnaba Houragani haina phongdokhibaga loinana kanagumba kharana minority community oiriba Muslim community sing Lana lamjing duna hairiba ek asina makoida lebak asigi citizenship manglagani haina sandokliba adu aranba yufam yaudaba amani hairiba ek asidi lebak asida changjafam lauduna leiriba miyamda lebak asigi citizenship pibani lokthokpa nate haina phongdokre. Ningsingba yabadi hairiba ek asi ing kumja lising aniga 13 ga December 38 fawbagi manungda Bangladesh, Pakistan amadi Afghanistan dagi changlakkiba non Muslim haibadi Hindu, Jain, Sikh, Buddhist, Parsis amadi Christian lining chatpa mioi singda lebak asigi citizenship oibagi ayaba pigani hairi.